Oh, da Sébastien, bon, mais bravo. Bon, voilà. Mais je crois que oui, tout le monde a compris quand même, Youn, et je crois que vous souhaitez la bienvenue à Manelec au démarrage de ce festival Tolkien. Alors, nous sommes donc à la 22e édition de ce festival Tolkien. Ça a été tenu pendant 20 ans par ce comité qui, tout au long de ces 20 ans, a eu énormément d'animations dans le pays, des créations, des théâtres, du chant, de la musique. Me evit cheñch ur poent evit din lâret, ok. Neuze Bro Gembre a zo graet ur stourm, bez zo ur stourm politikel, ur stourm war ar yezh, bez zo ur jadenn, bez zo meur a skol. Ha neuze, barzh bed ar yezhoù minorel eo an hini a vez lakaet peurvuiañ an hini gentañ-penn. War-lerc'h, bez zo Gwened hag a zo hanternoz Bro-Gembre hag aze pep skol a zo kant-tregont e kembraeg. Neuze vezo ket kavet skolioù e pelec'h vezo ret deskiñ ar c'hwezek vloaz e pelec'h meur a traoù an holl kentelioù e saozneg da oa pep skol a vo kant-tregont e kembraeg. Ha war-lerc'h, soñj din e 90 eus ar skolajoù e Gwened a zo e kembraeg ivez. Met ar pezh 'neus fromet hag en deus bammet ac'hanomp en ur erruout du-hont e ar fed e vez komzet kembraeg gant ar re yaouank er-maez ar skol, gant ar re yaouank gant tud triwec'h an dek vloaz pan errue du-hont er skol-veur, 'barzh an tavarnioù ha 'barzh ar vuhez batimet. Setu neuze Diwan, Diwan ba kroget oa e 1977 ha dija war ar foto a zo anavet gant ur bern tud. Neuze goulenn piv eo an den amañ? Ar skolaer kentañ va Diwan? Denez Abernot, hag a zo gant ur voest violoñs. Ne sonne ket violoñs, lâret 'meus din se pa oan bet da welet anezhañ, met memes tra e oa ur paotr just gant ar vachelouriezh, hirio evit bout skolaer e Diwan, ret ober seizh bloavezh studioù. D'ar mare-se e oa just gant ar bak, setu tout, hag galvet an devezh a-raok e oa c'hoazh gant dremm-livaj ar Vro-Bagan ha pellgomzadenn Reun Eustis. Alo, alo Denez, mank a ra ar skolaer, ar skolaerez a oa raktreset evit Diwan, ba an deskadurezh Stad, ha 'neus lavaret dezhi ret eo deoc'h mont kuit, ha ne oa skolaer ebet evit ar skol kentañ Diwan. Neuze ar paourkaezh Denez Abernot, soner, kaner, c'hoarier, yaouank-tre, bon, goût a ran komz brezhoneg, me zo deus ar vro, deus Bro-Youn, neuze aet gant ar vugale-se ha ma sivit mat, amañ 'ma ar memes logo, gant ur plac'hig e-kreiz, hag a zo c'hoazh hiziv an deiz logo Diwan. Ba, souetiñ a ran, marteze ne vo ket, met e vefe un devezh bennak ur gwir strategiezh, met ret eo ober buan, evit mont pelloc'h, evit lakaat ar brezhoneg da vezañ klevet, da vezañ kanet, ha tud o tañsal, ha setu, da ma soñj e echu ganin. Gant an aotregezh brezhoneg 'm eus bet ar chañs mont e Bro-Galisia hag em eus, 'm eus anavezet ar ar sevenadur-se a zo interesant-kenañ, a zo n'eo ket ma ket pell deus, deus hini Breizh ivez. Setu hag war-lerc'h on bet on distrouet ha tremenet va aotregezh saozneg hag ouien ket petra ober deus va vuhez. Bon, komz a ran brezhoneg, komz a ran saozneg, komz a ran kasianeg, bon, petra ran, 'meus ket c'hoant bezañ kelennerez. Hag deuet eo penaos Kreiz-Breizh Akademi Pevar er Perzh, setu 'm eus klasket hag on bet degemeret. An holl a oar petra eo Kreiz-Breizh Akademi, dre vras, tu skol Erik Marchand war ar sonerezh mozel.